Salvete, discipuli. Hodie discamus de casu dativo. Ut scis, casus dativus. Eheu, gluteas me dolet. Me quoque. Viditisne sellas in classe Hispanica? Hae sellam reclinant. Sunt optimae. Utinam sellae istae nostrae sint. Scio virum, quis nos adiuvare possit. Erice, quid agis? Placetne tibi? Maxime. Iuge! Mox fiscus plenus pecuniae erit. Gwyneth, negotium tibi habeo. Celeritasne tibi opus est? Femina celerrima sum. Jordan, negotium tibi habeo. Quid explodendum est? Negotium tibi habeo. Habesne angustum locum? Est mihi peculiaritas. Mattheae, negotium tibi habeo, sed necesse est hanc fascem removere. Potesne? Sup? Rorius, negotium tibi habeo. Quis puniendus est? Ah, salve! Quanti pondus est ursus maritimus? Satis ad glaciem frigendum. Eheu, ista vir semper advenit cum res bene gerat. Salve, Roberte. Possumne tibi bibitum emere? Minime, Erice, quid velis? Negotium tibi habeo. Pecuniam mihi habes? Habebo. Erit duo proposita in hoc ferto. Primo, sellae ad classem Latinam ferundae sunt. Secundo, pecunia nobis obtinenda est. Quanta pecunia est in arca? Multum, satis omnibus nobis. Roberte, tu fiet discipulus novus in classe Hispanica. Bonum diem, discipuli! Hic est discipulus novus, nomine Robertus. Salvete omnes. Hola, Roberto. Describe conclave, ubi sunt ianuae, fenestrae, et cetera. Inveni arcum. Die forti. Matthaeus systema securitatis extinguet. Gwen claustellum fenestrae solvit. Brittany per fenestram intravit et ianuam nobis aperiit. Et dum Rory cellas removet, Jordan explosivas paravit, et Robertus arcam inveniet. Problema habemus. Ericae, problema habemus. Venio. Arcam invenire non possumus, motus est. Quid nobis faciendum est? Amici, problema alium habemus. Camerae uno minuto revenient. Me paenitet. Abite omnes, ego aguacamentum faciam, vos effugere potestis. Hem Erica Dubois, tu in scaena criminis inventus es. Quid tibi interest in classe Hispanica? Nihil mihi interest. Nihil? Multum mentiris, mendacissime. Cuiusque, mea amica, hic homo nobis patefaciet. Nonne verum est, Ericae? Nil est mihi patefaciendum. Verberando te patefacere conjugamus. Violentia non postulata est. Erica, velim aquam? Aqua pugilibus, non furibus est. Estne acta haec fabula? Fortasse colloquium nobis habendum est foras, mea amica, veni mecum. Fabula acta est. Vos omnes bene laboraverunt. Tristissime est nihil pecuniae. Gwen, tu es femina celerrima in tota orbe. Jordan, tu explosivas potentissimas fecisti. Brittany, per angustissima loca rapisti. Matthaei, nullum computatum te vincere potest. Rory, dente frangulia tibi sunt similia saxis. Roberte, me amice, utinam pecunia comparata erat, me paenitet. Auctite omnes! Vos effugere potestis!